Ni siŵr o fod yn byw mewn oes air i ddartu yng Nghymru ar hyn o bryd. 5 Cymro yn Pencampwriaeth y byd eleni. Mae hwnnw'n rhywbeth i ddathlu yn y lle cyntaf. Byddwn ni'n gweud dyna'r carfan fwyaf o chwaraewyr i ni erioed wedi anfon i'r gystadleuaeth. Gerwyn Price, The Iceman o Markham. Jim Williams, The Quiff o Prestine. Nick Kenny, Last Minute Man o Gwmbran. Johnny Clayton, The Ferret, Pontyberem. A Louis Williams, The Prince of Wales, Abertawe. Mae'n gret fel Cymro bod y 5 bod ni'n chwarae ar y cystadleuaeth mwyaf byd. A ti'n bod, neg dim ond yn ni 5 sydd, ti'n bod, mae Dartiau'r Cymru yn dod ymlaen yn absolutely ffantastig. Pan ni'n sôn am Gerwyn a Johnny, byddwn ni'n gweud bod statws y gêm yng Nghymru nawr wedi mynd i lefel gwbl gwahanol. Os dyn nhw'n ennill teitlau, maen nhw'n cyrraedd rowndiau cynderfynol neu mynd yn ddwfwn iawn yn mob gystadleuaeth. I fi fel person o Pencampwriaeth, Pentre Bach, Pontyberem, mae'n anhygol y holl support, y holl negeseuon, popeth rwy'n cael, mae'n anhygol. Y treni mawr i ni yng Nghymru yw y ffordd mae'r rhestr y detholion yn gweithio, gyda Gerwyn yn rhif 1 a Johnny yn rhif 8. So, os bydden nhw'n ennill i 2 gêm agoriadol, bydden nhw wedyn yn cwrdd yn y cwarteri. Sy'n dreni mawr achos fi'n credu fydde siŵr o fod 95% o'r byd yn gobeithio gweld Johnny yn erbyn Gerwyn yn y ffeinal. Ond fel yna mae'r drod i gweithio. Felly, os wneith y ddau gyrraedd y cwarteri, yn amlwg fydd yna Gymro wedyn yn y 4 ola, byddwn ni'n meddwl ta'r person fydd yn cipio'r tlws ar y trydydd o Ionawr bydd Gerwyn Price yn y marn ni. Fi'n mor ddiolchgar o bawb yn Gymru, achos am ryw reswm, mae pawb yn licio fi chwarae dat, so diolch yn fawr iawn. Petai ni'n grwtyn neu'n ferch ifanc nawr yn hytrach na'n falle mynd i brynu pêl drod neu pêl rygbi, byddwn ni'n meddwl dwywaith a falle pigo lan set o ddarts.